Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Марат Хуснуллин салайар эрэгиэннэри сайыннарыы хамыыһыйатын ыстаабын президиумун мунньаҕар казначейскай инфраструктура кредитин программатын чэрчитинэн Саха сирин икки бырайыагын бигэргэттилэр. Нижегородскай уобалас, Ямало-Ненецкэй автономнай округ, Саха сирин уонна Карелия уопсайа 19,8 миллиард солкуобай суумалаах саҥа сайабылыанньаларын бигэргэттилэр. Бу бырайыактары араас хайысхалар хабаллар, успуорт, туризм уонна суол инфраструктурата. Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутугар уопсайа 4,7 миллиард солкуобай суумалаах үбү бигэргэттилэр. Муоста олох инфраструктурата диэн национальнай бырайыакка киирэн өрөспүүбүлүкэ уонна бүтүн дойду транспорын инфраструктуратын сайыннарыыга сүрүн эбийиэгинэн буолар. Өлүөнэ эбэни туоруурга күһүн-саас сыана үрдээтэҕинэ, кэлии-барыы уустугурдаҕына, муоста тутуутун кэтээччилэр-көһүтээччилэр элбииллэр. Билиҥҥи олохтоммут тарыыбынан нөҥүө биэрэги улахан кыһалҕалаах эрэ киһи булар. Үтүө күнүнэн! Бу уонна атын сонуннары хомуйа тутан күнтэн күн биэриигэ кэпсиэхпит. Студияҕа Александра Хлопкова. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан икки паром сылдьар. Саха Республикатын транспорын министерствота иһитиннэрбитинэн күн бүгүн паромнар механик Курбатов уонна СТГБ 2019 буксирдар көмөлөрүнэн үлэлииллэр. Уонна болдьоммут бириэмэтинэн буолбакка, туолла да айанныыллар. Күн-дьыл тымныйдаҕына, эбэ муус бүрүөтэ халыҥаатаҕына сырыылара тохтуоҕа. Маны таһынан алтынньы 16 күнүттэн туһааннаах хайысханнан хивустарынан дьону таһаллар. Сымнаҕас олбохтоох хааллар Дьокуускай куоракка 204 түөлбэттэн уҥуор кытылга туоруллар. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан хивуһунан айан сыаната 5000 солкуобайга тэҥнэстэ. Тарыып икки суудуна көмөтүнэн өрүһү туораталларыттан сылтаан үрдээбитин дьону таһар тэрилтэлэр иһитиннэрэллэр. Ол курдук пассажирдар маҥнай Хивуска олороллор уонна айан ортотугар аэробокка көһөллөр. Ону таһынан быыһык кэмҥэ техниканы көрүү-истии уустуктааҕа тарыып индексациятын өссө биир төрүөтүнэн буолар диэн таһааччылар бэлиэтииллэр. Онтон тырааныспар миниистирэ этэринэн муус турдаҕына айан сыанатын түһэриэхтээхтэр. Ааспыт сыл баччаларга эмиэ маннык хартыыната былырыын эрэ буолуо дуо, өрүс мууһа дьапталҕалана тоҥор уонна саас эстэр кэмигэр чааһынай дьону таһааччылар наар сыананы үрдэтэллэр. Леновод сервис диэн тэрилтэ 33 сылын дьону таһыыга үлэлиибин диэн өттөйөр. Ол тухары олохтоммут биир тарыып ааҕыллыбакка, этэргэ диэри чааһынай суудуналаахтар хайдах утуйан турбуттарыттан бэйэлэрин баҕаларынан сыананы быһаллар. Биир да сулууспа хонтуруоллуур уорган кыттыспат да. Эбиитин сибээс хаппат диэн сылтаҕаран терминалынан буолбакка касса чиэгэ суох уу харчынан төлөбүрү ылаллар. Оччотугар нолуоктан эмиэ куотунуллар буоллаҕа дуу? Онтон сылы эргиччи Өлүөнэ эбэни баһылаан-көһүлээн олорор соҕотох тэрилтэни кытта эгил-тэгил үктэһээри бу сайын Сулус чааһынай тэрилтэ үлэҕэ туруммута. Ырынакка уонунан сыл аһаан-сиэн олорбут хампаанньаҕа анньыһан-үтүрүһэн чиэһинэйдик күрэстэспитин түмүгэр оҥочоннон сырыы сыаната түспүтэ. Манна да көрдөххө, сулустар дуу, онтон да атын баҕалаах дьон бу хайысхаҕа ылыстахтарына, элбэхтэн барыстааҕы талар кыах үөскээтэҕинэ эрэ сыана түһүөн сөп. Ырыынак сокуона оннук. Манна даҕатан эттэххэ, Саха сирин тимир суоллара хампаанньа эмиэ Хивус уонна Тайфун аэробот көмөтүнэн пассажирдарын таһар. Маныаха тоҕо эрэ тарыып 2000 солкуобайынан быһыллыбыт. Онтон күн-дьыл дьиибэ, хаара суох кыһын саҕаланна. Дьокуускайга хаар кыраһалаан эрэ ааһар, ону да сайыны быһа сыппыт быыл кумах быһыта сиэн начаас суох оҥорор. Ити да иһин үрүҥ хаар үллүччү бүрүйэн тула ып-ыраас буолуоҕун бары да кэтэһэр курдукпут. Онтон Өлүөнэ эбэ хотун кэтит иэнин туоруур муус суола өтөр-наар туран биэрбэккэ уһуон сөп диэн специалистар бэлиэтииллэр. Хатас Павловск кыһыҥҥы өрүс суолун былырыыҥҥытааҕар хойутуор ыйыахтара. Былырыын сэтинньи бүтүүтэ номнуо массыыналар сылдьыбыттара. Быйыл ахсынньы 29 күнүгэр диэн былаанныыллар, биир бастакыннан үс тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналары сырытыннарыахтара. Суолу оҥорууга үлэлиэхтээх массыыналары нөҥүө биэрэккэ туораталлар. Онон сэмээр муоста тутуутун кэтэһэбит, кэтиибит, тутуу үлэтэ онтон салҕанар, биллэн турар бары баҕарарбыт курдук тэтимнээхтик күүгүнээн-хааҕынаан ыытыллыбат, ол эрэн тохтообот. Манна даҕатан эттэххэ, тутууга бэлэмнэнии өссө 2018 сылтан саҕаламмыта уонна былырыын алтынньы 17 күнүгэр бастакы олох түспүтэ. Быйыл түөрт балаһаакканы бэлэмнээбиттэр, үс бетон собуотун, сыахтары уонна гаражтары оҥорбуттар. Үлэ сылы эргиччи тохтоло суох ыытыллар, атахтар арматураттан каркастарын бэлэмнииллэр, үүттүүр дьөлөр үлэни ыыталлар, хаҥас биэрэккэ 71 атах кутуллубут. Өссө сыл бүтүөр диэри 86 атаҕы туруоруохтара. Уҥа диэки 386 атахтан 95-ин хаспыттар. Бу 386 атах олоҕун тимир каркастара барыта бэлэмнэр. Уҥа биэрэккэ 5,5 километр Уһуннаах суолга икки сыалы 7 миллион кубометр кутуохтара. Бастакы тирэх хаҥас биэрэккэ номнуо турар, уҥа биэрэккэ эмиэ биир турар, эбии биири сыл бүтүөр диэри түһэриэхтэрэ. Үс кофердам баар буолуохтаах, биирэ 17 аҥаар сыалай метрэ үрдүктээх уонна 36 метрэ диаметрдаах буолуоҕа. Иһигэр 102 атах туруоҕа. Ортоку кофердам тимирэ барыта тиэрдиллэн турар. Ортоку тутуу барыларыттан улахан буолуоҕа. Диаметра төрдөн 2 метрэлээх. Манна 200 атах киириэхтээх, маны таттарар 2400 тонналаах лебедкалар номнуо оҥоһуллубуттар. Эһиил навигация кэмигэр икки кофердам оннун булуохтаах. Уопсай үбүлээһин 131 миллиард солкуобай. Федеральнай хаһаанаттан 403 миллиард көрүллүбүт. Быйыл бу харчыттан биир сылы 3 миллиард солкуобай киирбит. Республика бюджетыттан 4 миллиард 800 миллион солкуобай көрүллүбүт. Сыл бүтүөр диэри 15 сыллаах Үс бырыһыаннаах займ киириэхтээх, бу 5 миллиард кэриҥэ харчы буолуоҕа, бюджеты таһынан 3 миллиард киирбит. Сыл бүтүөр диэри өссө 5 миллиард солкуобай кэлиэхтээх. Эһиил республика бюджетыттан 7 сыалай 3 миллиард ирдэнэр, федеральнайтан 3 сыалай 7 миллиард. Онтон 2027 сылга уонна 28 сылларга Федеральнай хааһына 18-19 миллиарды былааннаабыт. Онон муоста туткута 2028 сыл бүтүүтэ диэн быһыллан турар. Билигин 260 киһи 500 араас кымталаах техника үлэлиир. Муоста кыра уйуктаах массыыналарга босхо буолуохтаах, онтон таһаҕас таһааччылар харчыга айанныахтара. Онтон хоту оройуоннарга салгын сырыытыгар чэпчэтиилээх билиэттэри бу сыл бүтүөр диэри төнүннэриэхтэрэ. Бу күннэргэ үп-экономика хайысхаларыгар тустаах мунньах транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствота кыттыылаах ыытылынна. Министр Владимир Сивцев ыраах сытар нэһилиэктэр уонна улуус кииннэрин икки ардыларыгар сырыы олохтонуо диэн бигэргэттэ. Онтон чэпчэтиилээх билиэттэр кэлэр сылтан атыыга тахсыахтара диэтэ. Маны даҕатан эттэххэ, бу күннэргэ Полярные авиалинии авиакомпания республика иһинээҕи рейстэргэ Чэпчэтии олохтуурун туһунан иһитиннэрдэ. Ол курдук 10% чэпчэтиинэн элбэх оҕолоох ыаллар туһаныахтара. Чэпчэтиинэн туһаныыга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни туоһулуур дастабырыанньа биитэр ыспыраапка ирдэнэр. Кыстык саҕаланан муниципалитеттар онно бэлэмнэрин туһунан пааспардаах буолуохтаахтар. Кыһын устата коммунальнай хаһаайыстыба тохтоло суох үлэлиэхтэрэ диэн докумуону Ростехнадзорга көрдөрөллөр уонна бигэргэттэрэллэр. Быйыл техническэй көрүү докумуону саҥа быраабылаҕа ирдэбилгэ олоҕуран бэрэбиэркэлииллэр, онон муниципалитеттар болҕомтолоох уонна эппиэтинэстээх буолуохтаахтар диэн вице-премьер Дмитрий Садовников мунньаххайда. Видеосибээһинэн ырытан, дьүүллэһэн баран кэккэ сорудаҕы биэрдэ, кыстык устата туох да саахал тахсыбатын туһугар болҕомтону итиэннэ үлэни күүһүрдэргэ бэлиэтээн эттэ. 24 муниципальнай тэрээһин пааспар ылан тураллар. Билигин хаалбыт 21 муниципальнай тэрээһин бу үлэни салгыы турар. Онуттан биһиги дьүүллэстибит. Манна биһигини тэҥҥэ прокуратура үлэлэһэр. Онуттан бу пааспар биэрэр орган Ленскэй Ростехнадзор буолар. Онуттан биһиги бу коллегаларбытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Онуттан сыалбыт-сорукпут туох баар муниципальнай тэрээһин республика бу туостаах докумуону ылалларыгар диэн. Дьиэ-уот хайысхатын таарыйбычча элбэх оҕолоох ыалларга коммунальнай төлөбүр субсидиятын харчыта уонна 30% чэпчэтии бу ый 10 күнүгэр диэри оҥоһуллуохтаах. Бу өҥөннөн дьиэ кэргэн дохуота ороскуотуттан 15 бырыһыанынан элбэх буоллаҕына туһанар кыахтаах. Субсидия коммунальнай төлөбүргэ, хапытаалынай өрөмүөн взноһугар, чааһынай дьиэлээхтэргэ уокка, бөҕү тоҕууга, ууну тиэйтэриигэ уонна күөх төлөнүнэн дуу, уотунан дуу, маһынан, чоҕунан оттуллар уматыктарга эбэтэр киин ититэр ситимҥэ холбонон олорооччуларга көрүллэр. Өҥө алта ыйга биирдэ оҥоһуллар, ол кэннэ докумуону хос хомуйан, ыал дохуота уларыйбатаҕын дакаастыыр ирдэнэр. Сайабылыанньаны мин докуменнарым тэрилтэ нөҥүө эбэтэр госуслуги нөҥүө биэриэххэ сөп. Ипотека быраабылатыгар уларыйыы киирээри турар. Ол курдук Арассыыйаҕа кэргэниилэр тус-туһунан биирдии бэйэлэрэ дьиэ кэргэн ипотекатын ылалларын тохтотуохтара. Эрэ уонна ойоҕо биир дуогабарга киириэхтэрэ, кинилэртэн биирдэстэрэ созаемщик быһыытынан суруллуоҕа. Бу иннинэ дьиэ кэргэн ипотекатын кэргэниилэртэн биирдэстэрэ ылар этэ, ол эбэтэр хас биирдиилэригэр биирдии чэпчэтиилээх кредити. Ону тэҥэ дьиэ кэргэн ипотекатыгар атын дьону киллэрэр кыаллыбат буолуоҕа. Үп министиэристибэтин саҥа быраабылата 2026 сыл олунньу маҥнайгы күнүттэн саҕаланыаҕа. Бырабыыталыстыба тыа сиригэр олорор дьиэни тупсарыыга чэпчэтиилээх кредити биэриигэ 470 мөлүйүөн солкуобайы тыырыаҕа. Дьаһалы премьер-министр Михаил Мишустин баттаата. Судаарыстыба өйөбүлүн 2020-24 сылларга 5 бырыһыҥҥа диэри ыстаапкалаах чэпчэтиилээх кредити ылбыт 21 аҥаар тыһыынча дьон салгы туһаныахтара. Үбү дьиэни инженернай систиэмэлэргэ холбонууга, сөргүтүүгэ, өрөмүөҥҥэ туһаныахха сөп. Субсидия программатын уопсай кээмэйэ эбии тыырыллыбыт үбү кытары холбоон 2025 сылга 1 миллиард 200 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Тыа сирин тула кэпсэтиини салгыыбын, маныаха кэнники сылларга хаһаайына суох ыт кыһалҕата үгүс нэһилиэктэргэ баар көстүү. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 3301 хаһаайына суох ыты туппуттар. Мантан 137-тин приюттарга эбэтэр быстах кэмҥэ дьиэ кыылын тутар кииҥҥэ олохтоохтор бэйэлэрэ аҕалбыттар. Дьокуускайга 1608, Нерюнгрига 431, Өлүөхүмэҕэ 192, Хаҥаласка 129, Ньурбаҕа 109, Бүлүүгэ 92 ыты, Намҥа 90, Алдаҥҥа 86, Чурапчыга 61 ыты туттарбыттар. Манна даҕатан эттэххэ, сыл саҕаланыаҕыттан дьиэ кыылын иитиигэ 614 боротокуолу толоруллубут. Гражданнар доруобуйаларыгар хорумньуну оҥороннор 94 докумуон туолбут уонна хаһаайыттары 955 тыһыынча солкуобайга ыстырааптаабыттар. Ыт киһи доҕоро диибит, ол эрэн хаһаайын эппиэтинэһэ суоҕуттан босхо баран дьоҥҥо-сэргэҕэ кутталы үөскэтэр түгэнэ баар суол. Дьиэ кылыгар эппиэтинэстээх сыһыан туһунан анал сокуон үлэлиир, улуус нэһилиэк таһымыгар үгүс үлэ ыытыллар. Тааттатааҕы коллегаларым салгыллар. Улуустааҕы киин балыыһа иһитиннэрбитинэн сыл тоҕус ыйын түмүгүнэн 16 киһи ыкка туттарбыт, ол иһиттэн түөрдэ оҕо. Маннык түбэлтэ хаһаайын эппиэтинэһэ суоҕуттан ытын босхо ыыппытын түмүгэр тахсыбыта бэлиэтэммит. Босхо сылдьар опаснай бөҕө буоллаҕа дии, кутталлаах. Хороох уон утары сүүрэн кэлиэх курдук гыналлар диэн буолла. Ол иһин туохтаах дьэммин, палкалаах дьэбин. Хаайын ытын ытын баайыга туруоруохтаах дьиэтигэр. Мэли ыытыахтаах оттон. Уонна тут хайда сыһыаннаһыахтаахына холоро ыкка ини бэйдиэ. Ыкка ыкка ымнаасты сыһыаннастаха ыт сымнаас буолар. Ытыкага блин босхо сылдьарыт почти суох харыйда. Это гылы этнэ ох хаайтар ыыталлар буола биддимте. Тым бэм ыттардаахпын, икки ыттаахпын. Хааннаана бу дэримниһигэр босхо ыыппаппын. Тунну ветеринария оннук маннык тугун иһин бартын бараа дьаллар. Алтынньы 23 күнүгэр Ил Түмэн 14 пленарнай мунньаҕар бүтэһик ааҕыыга Саха Республикатыгар дьиэ кыылларын регистрациялааһын туһунан сокуон ылылынна. Манна хаһаайын эппиэтинэһин үрдэтии, бэйдиэ сылдьар ыт ахсаанын бэрээдэктиир учуокка туруоруу булгуччулаах буолбутун туһунан этиллэр. Сокуон Саха сиригэр Россия Федерациятын иһигэр бастакынан ылынна. Ити хаһайыҥҥа эппиэтинэһи үктэрэр сөп. Ыты көрөр, харайар ити туох службалар бааллар дии. Олор бу босхо сылдьар ыттары тутарыгар ким даҕаны мэһэй моһол оҥоруохтаах диэн. Уонна буллаан манна регистрациялыырга холобура ытыҥ өлөр иҥин түгэнигэр эмиэ тиэҥин ветеринарнай службаҕа биллэриэхтээххин, ытым билбитэ диэн регистрация ылыахтаахтар. Оттон атын тутуллар дьиэ харамайдара бу хаһаайын бэйэтин баҕатынан чиптыан сөп, регистрациялыан сөп. Бэйдиэ сылдьар ыттары бэрээдэктиир нэһилиэнньэ ортотугар өйдөтөр дьаһаллары ылар үлэ биллэн туран олохтоох салалтаҕа туһааннаах сулууспаларга сүктэриллэр. Дьиэ кылларын учуокка туруорар таһынан уопсастыбаннай сирдэргэ ыттары аһатыы, ас тобоҕун ууруу бобуллар диэн сокуон 4.1 ыстатыйатыгар эбии киирбит. Билигин ыт бүрүүтүн туттубут, бэйэбит хаччыбытынан инженердэр кыттыһаммыт үлэлэтэбит. Туох биир икки билин сүүрбэ тыһыынча курдук бу икки тыһыынча биир сыллаах биир сыллаахха ороскуотун биһиги сыл устата түөртэн сахалыы ыты тутааччыбыт сорох бүөнчэ буолбута кэнни кыччаан киирэн барда. Мен ава дьоно иһин өйдөнүлэр. Хаста ыты хотора би иитэн баран хотор дьоннорун кэлэн ыллахтарына билии таһаарабыт. Ханны тутууну кэлэн ылалларыгар ыстыраап төлүүллэр. Ол иһин дьоннор өйдөнөн Идээн баайдылар диэтибин. Нэһилиэктэр дьаһалталарын үлэһиттэрин кытта уонна олохтоох участковай кытта нэһилиэктэринэн рейдэ оҥорон бэйдиэ сылдьар ыты көрүү-тутуу быраабылатын тутуһалларын хонтуруоллуубут. Ыты куосканы көрүү-истии быраабылатын кэһии иһин Саха Республикатын административнай кодексын 5.4 ыстатыйанан эппиэтинэскэ тардыллаллар. Ыстыраап суумата 2 тыһыынчаттан 3 тыһыынчаҕа дылы, иккистээн кэстэхтэринэ 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа дылы буолар. Уулуссаҕа сылдьар ыт майгы-сигили өттүнэн сэрэхтээҕин, дьону ытырар түгэнигэр анал быһыыны ылбатах буоллаҕына, кутталлаах ыарыыны тарҕатыан сөбүн идэлээх дьон бэлиэтииллэр. Бастаан ыты доруобуйатын көрөбүт, истэбит. Онтон дьэ туһааннаах вакцинациялары, стерилизация, биитэр кастрация оҥоробут уонна бирка туруорабыт. Оннук үлэлээхпит. Ыттар тарҕатар ыарыылара бешенство диэн буолар, иирии ыарыы. Бу олус кутталлаах киһиэхэ даҕаны, ыкка даҕаны. Уонна иккис улахан ыарыыбыт бруцеллез, ыттарга аналаах ыарыыта бруцеллез буолар. Дьиэ кыылын иитэр киһи уопсастыба дьон-сэргэ иннигэр кэккэ эппиэтинэһи сүгэр. Аҥардас биир-икки сулууспа күүһүнэн бэйдиэ сылдьар харамайы бэрээдэктиир аҕайатар үлэ кыаллыбат. Дьиэ кыылыгар киһилии сыһыан олохтонуохтаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Неделя сүрүн сонуннарын түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыыбын. Олохтоох бэйэни салайыныы сокуонун барылын ырытыы салҕанар. Бу күннэргэ Ил Түмэн спикерэ Алексей Еремеев салайааччылаах дьокутааттар бөлөхтөрө Илин эҥэргэ үлэлээтэ. Нэһилиэнньэҕэ бу сокуону быһаара, өйдөтө, ис хоһоонун арыйа, көрсүһүүлэри оҥордулар диэн Ил Түмэн пресс-сулууспата отчуоттаата. Парламентарийдар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар улуус нэһилиэктэрин баһылыктарын, олохтоох дьокутааттары кытары көрүстүлэр. Сокуон барылыгар туох этиилээхтэрин, көннөрүүлээхтэрин төгүрүк остуол кыттыылаахтара дьүүллэстилэр. Сэтинньи 26-27 күнүгэр сокуон барыла бастакы ааҕыыга көрүллүөҕэ. Онтон ахсынньы 17 күнүгэр бэрэстэбиитиллээх уорганнар дьокутааттарын үһүс сийиэстэрэ буолуоҕа. Манна Мэҥэ Хаҥаластан түөрт дьокутаат талыллан киириэхтээх. Ата бастан туран мин Алексей Ильичке махтаныахпын баҕарабын. Бу Алексей Ильич хамаанда тэрийэн үчүгэй баатык маннык туох баар улууһу барытын кэрийиэхтээх. Хас биирдии улууска улуус активын кытта улуус нэһилиэктэрин баһылыктарын, депутаттарын кытта көрсөн бу буолбут уларыйыыны уонна кэлэр уларыйыылары атах тэпсэн олорон кэпсэтэн, ырытан, туох эрэ өйдөммөт ыйытыылар баар буоллахтарына барытыгар чопчу хоруй биэрэн бу нэһилиэнньэҕэ мин санаабар олус үчүгэй түгэн дии саныыбын. Манан бу билигин Илин эҥэр улуустарын кэнниттэн бу атын улуустарга барытыгар маннык тахсыы буолуоҕа. Манныттан нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттан бу баһылыктар депутаттар эрэ буолбакка общественниктэр эмиэ кэлэннэр бэйэлэрин санааларын этэллэрэ буоллар, оннуттан истэллэрэ буоллар, мин санаабар олус туһалаах буолуо дии саныыбын. Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар олохтоох салайыныыга туһуламмыт бэрт сэргэх киэҥ кэпсэтии буолан ааста. Манна төрүт сокуоҥҥа киирбит Уларыйыылар кэлэр сыл бюджетын, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын туһунан сиһилии быһааран кэпсээтилэр. Кэпсэтии икки аҥаар чаастан ордук кэм барда. Ол кэннэ олохтоохтор, депутаттар интэриэһиргиир ыйытыыларын биэрэн хоруйулан тарҕастылар. Биһиги сокуону 20 30 сылга диэн анаан оҥоробут. Биир главаҕа диэн буолбакка, кэлэр главаҕа диэн буолбакка, 20 30 сылга диэн уонна хайда республикаҕа туһалаах буолуохтаах диэн. Урут советскай былаас саҕана резервэ диэн бар кадрга эрдэттэн итэллэр. Билигин буоллаҕына ДП-1, ДП-2 былааһа олохтоох халайыныыга кадрын оҥоһуутугар кыттыһар бырааба суох. Оттон 33 сокуон быһыытынан олохтоох халайын кадрыгар билигин резервэ туруорутугар холобура былаас кыттыһар бырааптанар. Онон бу сокуон буоллаҕына хитинник диэҕэ. Оройуоннаһыы диэн суох буолуо, алаастаһыы диэн суох буолуо, барыта депутаттар талыахтара уонна демократия хаамы дьиҥнээҕэ буһа быһыытынан баар буолуохтаах. Онтон Чурапчыга дьокутааттар олохтоох бэйэни салайыныы икки таһымнаах буолуута нэһилиэнньэҕэ табыгастааҕын баһардылар. Тыа сиригэр кадрынан хааччыйыы тыын боппуруос буоларын ырытыстылар. Маны тэҥэ мунньах кыттыылаахтара тыа сирин түөлбэлэригэр баар тирээн турар сытыы боппуруостарга хоруйдары ыллылар. Тааттаҕа Саха Республикатыгар олохтоох салайыныы туһунан сокуон барыла болҕомто киинигэр турда. Ахсынньы ыйга ыытыллар бэрэстэбиитиллээх орган үһүс сийиэһигэр сокуон барылыгар этиини киллэриэххэ сөбүн туһунан эттилэр. Онуоха 2026 сылга олохтоох салайыныыга сокуоннаах туох баар правовой базаны бэлэмниэхтээхпит диэн спикер бэлиэтээтэ. Маны сэргэ салайар үлэһиттэр иитэн таһаарыны, тутууну, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы, онтон да атын боппуруоска санааларын үллэһиннилэр. Онуттан Алексей Ильич кырдьык чахчы өр ыл үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан бу Конституция тула элбэхтэ үлэлээбит, ырытыспыт киһи көрүүтэ киэҥ уонна этиэххэ наада биһиги бу итэҕэйэн талбыт депутаттарбыт, Ил Түмэн депутаттара сөптөөҕүнэн ааҕан бу Конституцияҕа уларыйыы киирэлэрин өйөөннөр бу уларыйыылар киирдилэр диэн этиэххэ наада. Бүлүү улууһугар Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын олохтоох бэйэни салайыныы сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Владимир Прокопьев итиэннэ Ил Дархан сүбэһитэ Игорь Николаев үлэлээтилэр. Мунньахха Владимир Прокопьев баһылыктарга туһаайан бу сокуоҥҥа сыһыаннаах этиилэрин киллэрэллэригэр сүбэлээн эттэ. Бу күн өрүс уҥуоргу нэһилиэктэр баһылыктара итиэннэ дьокутааттара быһа сибээскэ холбонон мунньахха көхтөөх кыттыыны ыллылар. Сүрүннээн саҥа сокуон барылыгар боломуочуйалар хайдах буолалларын, хайдах тыырыллалларын, нэһилиэк баһылыктарын анааһын, мэктиэ тула интэриэһиргиир ыйытыыларын биэрэн сөптөөх хоруйдары ыллылар. Талыллыбыт депутаттар нэһилиэк баһылыгын талар буоллахтара дии. Итиннэ булаанта мин көрөрбүнэн биир саамай туга диэн онтон нэһилиэк депутаттарын статуһа даҕаны уонна эппиэтинэстэрэ да дьахын үрдүүр. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр бу бэйэлэрин биэс сылга нэһилиэктэрин баһылыгын талаллар. Онон булара кинилэр эмиэ депутат уонна муниципальнай тэриллии. депутатын быһыытынан туохтара толкуйдара, өйдөрө санааларын барытын киллэрэн тураннар иннигискитин бу бэйэлэрэ же талбыт баһылыктарын кытта бииргэ үлэлиэхтэрэ диэн. Тыа сиригэр хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи көрөн үлэ үһүгэр сылдьаллар. Хаһаайыстыбалар бу сыстыкка 161 тыһыынча сүөһүнү, 181 тыһыынча сылгыны иитэргэ суоттаналлар. Онтон уһун унньуктаах дьылы этэҥҥэ тахсарга 405 тыһыынча тоннаттан тахса оту оттообуттара уонна синааһы, сиилэһи бэлэмнээбиттэрэ. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын салалтата улахан болҕомтотун бу сайын ууга баран ночоокко тэбиллибит кыайан оттооботох өймөкөөннөргө уонна хоту улуустарга туһаайар. Тиийбэт оту кэмигэр тиэрдэр соругу күүһүрдэр. Бүгүн студиябыт ыалдьыта тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министрин солбуйааччыта Сахаяна Павлова. Сахаяна Афанасьевна, үтүө күнүнэн. Онтон дьакыстыкка этэҥҥэ үктэннибит, ол гынан баран билигин даҕаны бу хайын түмүктэрин таһаара олороҕут, онуттан көрдөрүүлэр куһаҕана суохтар диэн этэн тураҕын. Хайдах биһиги бу сайына таардыбытый? Быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны дьыл эрдэ хаҕаламмыта. Ол курдук закрытие влаги диэн сиик саптарыбыт үлэтин ыам ыйын үс дьыалатыттан хаалааппыт. Ол курдук туораахтаах культураҕа биһиги быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны улуустарынан оттон тохтоон ааһар буоллаха үрдээх үчүгэй көрдөрүүнү Амма улууһа көрдөрдө. Ол курдук биһи бу кэнники сылларга тэннээн көрөр буоллахпытына 15 сыл анараа түтүөр ылыллыбыт бааловай сбор бурдук таннааһын ыллыбыт быйыл. Онон үрдээх өтө көдьүүстээх элбэх үлэттэн, сыраттан таҕыста бу үлэ. Ол курдук Амма улууһугар орто то рекорднай көрдөрүүлэр быйыл ылыннылар. Үрбэ биэстэн 30 центнер гектары гектар алынна. Хаҥалас улууһугар Деникова Евдокия Семеновна хаһаайыстыбата Ячмеҥҥа ача диэн суортан 35 центнер гектар алла. Чурапчы улууһугар Павлов Данил Данилович диэн хаһаайыстыба 30 центнер гектара үүнүлла. Мэҥэ Хаҥаласка Борисов Афанасий Афанасьевич СХПК Тумул үчүгэй бааһыналарыгар 31-тэн 34 центнер гектара үүнүллэр. Онно Уус Алдаҥҥа аатырбыт Биэттэ Агро диэн уонна Илларионов Дмитрий Дмитриевич хаһаайыстыбата эмиэ куһаҕана суох көрдөрүүнү ыллар. Онон то бу бэйэбит Сахабыт сиригэр оройуоннаммыт суортарбыт, онон то бу кэнники адаптацияны ааспыт суортар үрдээх үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөн аһаа биэрэннэр былырыҥа холобура биһиги плановай урожайностьпыт 90 центнер гектара диэбит эбит буоллахпытына, биһиги 13 центнер биир гааттан быйыл орто үүнүүнү ыллыбыт республика үрдүнэн. Онон быйыл ити маарын этиллибитин курдук 15 тыһыынча тонна кэриҥэ туорахтаах культураттан биһи бородууксуйалан олоробут. Ону таһынан бу сиилэстээһин, уонна сенаштааһын чааһыгар тохтоон ааһар эбит буоллахпытына, биһи сиилэстээһиҥҥэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх көрдөрүүнү быйыл ыллыбыт. Бу кэнники Үрбэччэ сылга ылыллыбатах ситиһии буолла. Онтон сенаштааһыммыт чааһыгар холобура сиилэстээһиҥҥэ биһи быйыл былааммытын 100% толоруохпут диэн былааннаммыт эбит буоллахпытына, үрбэт 4 тыһыынча тоннаны бэлэмниэхпит эбит диэбит буоллахпытына, отуттан таха тыһыынча тоннаны бэлэмнээтибит. Бу бырыһыаҥҥа тэҥниир эбит буоллахпытына 127 бырыһыан буолар. Онтон сенаштааһын чааһыгар тохтоон ааһар буоллахпытына, быйыл эмиэ былааммыты куоһардыбыт, 110 бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. Онон сүрдээх өлгөм үүнүүнү ылан, хаһаайыстыбаларбыт сөптөөх кэмҥэ ыһыы үлэтин ыытан, хомуур үлэтин быспакка ыытаннар үрдүк хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥорон таһаардыбыт диэн этиэхпин баҕарабыт. Уонна оҕуруот аһыгар быйыл былааммытын 103% толордубут. Ол гынан баран былырыҥҥы былааҥҥа тэҥнээн көрөр буоллахпытына, биһи былырыҥҥы былааммытын тыһыынчаттан тахха тонна куоһардыбыт. Хортуоппуй чааһыгар былааммытын эмиэ толордубут уонна былырыҥҥы ылбыт баалабай объеммут иэммититтэн эмиэ тыһыынча тоннаттан тахса бу показатели куоһардыбыт. Оттуур сирдэри таһаарыы, сирин үөлсүтүү игин өттүтүгэр кэнники Бүлүү бөлөх улуустара күүскэ үлэлэһэн эрэллэр. Онтон бу элбэх сүөһүлээх астаах илин эҥэр улуустарыгар, киин районнарга үлэ хайдаҕый? То манна мелиорация чааһыгар эмиэ тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Биһиэхэ республикабыт үрдүнэн 719 тыһыынча гектар иэннээх оттуур ходуһа баар, ону таһынан 795 тыһыынча гектар сүөһү, сылгы мэччийэр сирдэрэ бааллар. Ону таһынан 105 тыһыынча гектар иэннээх биһи бааһыналардаахпыт. Бу оттуур ходуһабыт уонна сүөһү мэччирэҥ иһириттэн күн бүгүн ити маарын этэн аһарбытым курдук быйыл 413 тыһыынча тонна от бэлэмнэннэ уонна былырыҥҥы астаатак от баар буолан биһиги быйыл 100% бэйэбитин эмиэ толору хааччынныбыт. Манна буоллаҕына холобура 413 тыһыынча тонна оту бэлэмнээрибит биһи 372 тыһыынчаттан тахха сири оттоотубут. Ити этиллибитин курдук 719 тыһыынча гектар иэннээх буоллахпытына аҥарыттан эрэ ордук сири биһи күн бүгүн оттоон олоробут. Ол аата сөптөөх иэни дөссө даҕаны оттуурбутугар биһиги мелиорациябыт үлэтин ити осушительнай система, культур-техническэй үлэ, лиманнай системаларга болҕомтобутун ууруохтаахпыт диэн. Онто идэһэ кэмэ билигин буолан турар рыноктарга даҕаны бэйэ продукцията хото анньыллан эрэр. Ону бу күҥҥэ биһиги бэйэбитин хас бырыһыан этинэн үүтүнэн хааччынан олоробутуй уонна кэлэр сылга төһө сылгылаах сүөһүлээх киирэн эрэбит? Статистика дааннайын этиэхпин баҕарабын холобура биһи туох диэн этиэхпин баҕарабын самообеспеченность диэн баар. Манна любой интернет ситимигэр да холбонноххутуна самообеспеченность Якутии диэн көрдөрөр эппилаха биһиги этинэн 26 27 бырыһыан хааччынабыт, үүтүнэн биэһэнтэн тахха бырыһыан, хортуопуйунан алта уонтан тахха бырыһыан, оҕуруот аһынан 36-38 бырыһыан диэн статистика биһиэхэ көрдөрөр. Онон бүгүн зам председателя правительства таһымыгар эбиэккэ дылы аҕа баһылыктар, улуус аҕа баһылыктарын кытта тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальниктарын кытта сүрдээх үчүгэй уборочнай уонна кормозаготовительнай компания диэн мунньах буолан ааста. Улахан киэҥ далааһыннаах биһи управление мелиорации, служба земледелия, ити агрохимиктар, госсорта испытаниялар, наукалар бары кыттыылаан Аартыкатааҕы государственный университет ректора бары кыттыыны ылан бииргэ үлэлиэхэйин диэн билигин бу оҥорон таһаарар бородууксуйабытын биһиги Ил Дархаммыт уурааҕар олоҕуран 2030 сыллаахха балтараа төгүл үрдэтиэхтээхпит. Оттон сыананы быһыыга министерство өттүттэн үлэ ыытыллар дуу итини ити сыана комитета дьаһайар? Аха, то госкомсыан Уонна рынок бэйэтэ. Аха, госкомсыан диэн тэрилтэ баар. Ол гынан биһи оттон тыа хаһаайыстыбатын министерствотын биир рекомендация эрэ быһыытынан биэрэбит сыананы. Холобура, күн бүгүн от да чааһыгар, эт-үүт да чааһыгар рекомендация эрэ быһыытынан этэбит. Туох да диэбит иһин, холобура, Белоруссияттан да Казахстантан да кэлэр үүт тоҕо эрэ биһи манна оҥоһуллар үүппүтүнээр ыарахан буолан тахсар. Онно эт да сыаната эмиэ кэлии эт быдан чэпчэки. Онно Тоҕо инник араастаһыы баарый? Ол хас эмэ ыйынан айаннаан кэлбит элбэх баҕайы транспорынан, транспорт көмөтүнэн тиэрдиллибит холоро продукция тоҕо сыаната кыраный? Онтон бу манна биир массыынанан кэлэр мас туох сыаната тоҕо улахан буолан тахсарый? Хахабыт сиригэр оҥоһуллан дарааһарыллыбыт продукция хаһан баҕар үрдүк хаачыстыбалаах буолар. Ол курдук этэн аһарар буоллахпытына, мин бэйэм тыа хаһаайыстыбаларын наукаларын доктора буолабын. Бэйэм өттүбүттэн холобура хүрбэ алыбыһа наука үлэлээммин кэтээн көрбүт опыппыттан атастаһар эбит буоллахпына, холобура биһиги содержание холобура научнай диэттэхэ протеина, клетчатки, холобура биһи бэйэбит өттүбүтүттэн көрөр буоллахпытына, биһи оҕуруу дойдуну кытта оҥорон таһаарбыт продукциябыт састааба сүрдээх атын онно быдан хаачыстыбалаах буолар биһиэхэ. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар барыан баҕалаахтар ол гынан баран холобура ынаҕынан сылгыннан уонна оҕуруо таһынан эрэ дьарыктаммакка өссө ханнык салааны халаа хитири хайдыбакка турарый онно ылсыкка өбүй олорун тус бэйэм көрүүбэр Бу кэнсиэрбэлээһиҥҥэ кыттыһааччы аҕыйах да шоковой заморозка диэн уоҕун кэриэтэ биирдиилээн хаҕалаан иһэннэр тоҕо эрэ умайан салгыы улахан объемҥа тахсыбакка өтөн хаалаллар. Аны барыанньаны үчүгэй хаачыстыбалаах джемнары оҥорор ылсар киһи эмиэ суох курдук дии. Аха, оттон хаҥа хайысхалар һин биир олох уох диэн буотах биирдиилээн һин биир киирэллэр. Холобура ити кэнники хаҥа хайысханан биһа пчеловодство буолла. Билигин эппиккэ урут мүөтү хоҕуруу дойдуттан аҕалар эбит буоллахпытына билигин хас улуус аайы пчеловодтар бааллар хастыы даҕаны диэбит курдук. Ол курдук оттон бу кэнники 5 сылга кэтээн көрөр эбит буоллахпытына билигин 400-тэн тахха пчеловодствонан дьарыктанар хаһаайыстыбалар бааллар биһиэхэ индивидуальнай предпринимателлэр. Онон эмиэ үрдээх биһирэбиллээх. Быйыл холобура ити отоннооһун чааһыгар тохтоон ааһар булахпынаттан билигин ити күн, тирээх индиэн эмиэ үчүгэй биһаҕа переработканан дьарыктанар хаһаайыстыбалар бааллар. То, конечно, былырыын Академия наук диэн Республика Саха Якутия наука доктордарын кытта кандидат науктары кытта ареал распространения институт биологической проблем зоны үөрэппиттэрин ыламмыт эмиэ үөрэтиһэ сылдьыбыппыт. Бэйэбит отдел пищевой промышленности диэн департамент ат отделлаахпыт тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн кинилэри кытта үөрэтэммит былырыын ареал распространения брусники, голубики, даже тэллэй распространениетын кытта көрө сылдьыппыт. Тоҕо дэргэн тыа сиригэр олорор дьоннор холобура сүөһүнэн ити эппитин курдук үүтүнэн аһынан эрэ границкымакка бу маннык атын хайысха эмиэ баар диэн ити чааһын эмиэ үөрэтэ сылдьабыт бүгүн. Ону булаан биһиги үүнээйибит эмиэ үүнээйи айылҕатын тулуктаах дьыллыыр арыт кэмҥэ да гынан баран холобура биһигин биир ареал распространениетын учуонайдары кытта билигин кинилэр үлэлээбит биэһинэн алта уонунан сылла үлэлээбит үлэлэрин кэтээн көрбүт үлэлэрин анализтарын ыламмыт үөрэтэ сылдьабыт. Ону таһынан биһиэхэ быйыл отон дьэ наука өттүттэн көрөн этэр буоллахпытына убаһа иһин сыатын Саха сиринээҕи научнай чинчийэр институппут разработката биһи учуонайбыт дарбыт оҥорон таһаарбыт БАТ омега-3, омега-6 састааптаах БАТ оҥорон таһаарыгар үлэһэ дьабыт. Быйыл впервые Саха сиригэр аан бастаан диэн буллаҕа дии. Ото бу икки попытка буола сылдьыбыта моонньоҕон питомнига олордулунна быйыл 800 кус олордулунна. Ханна? Мэҥэ Хаҥаласка. Онно буоллаҕына эрдэ Мэҥэ Хаҥаласка Манньыттаахха олордо сылдьыбыттара. Онно оччолорго бу моонньоҕон суордун таһаарбыт Чиркова Мария Алексеевна кини кытта үөлээннээх эмиэ селекционер учуонай Готовцева Люция Петровна уонна лаборатория ягодных культур оҥорон таһаарбыт алта сортарын билигин отто алта сорт баар моонньоҕоҥҥо уонна дьэдьэҥҥэ эмиэ алта сорт баар моонньоҕон была бэйэтэ по содержанию витамина С шиповникка эрэ уступаайдыр уонна холобура то билигин көрүүчэй сыаната ыараата чугас сири бардын ким түргэн сымса хомуйан кэбиһэр ол иһин Хороҕор үүммэт. Хороҕор үүнүмүөн эмиэ сөп. Онтон бу учуонайдар оҥорон таһаарбыт бу именно моонньоҕонноро биир сиргэ хүрбэ биэс сыл үүнэр уонна биир моонньоҕон кууһуттан үстэн уон литрэ дылы киилэҕэ дылы отон хомуйуоххун сөп. Онон оттон үрдээх эмиэ үчүгэй хайысха. Онон оттон тыа хаһаайыстыбата холобура биһиги оҥорон таһаарар продукциябытын билигин барытын самообеспеченностьпытын кытта сибээскэлээн оҥорон таһаарар продукциябытын үлэбитин продовольственная безопасность диэн холобура ити бурдук да үүннэриитигэр буоллун, эт-үүт да чааһыгар буоллун, оҕуруот аһыгар, хортуоппуйга да буоллун самообеспеченностьпытын сибээстээн Ил Дархаммыт уурааҕын Айсен Сергеевич Николаев стратегическай уурааҕын толороору күн-түүн оттон онно планово былаан туруораммыт 2030 сылга дылы балтараа төгүл ситиһиэхтээхпит диэн үлэ ыытылла турар. Сөп, Сахаяна Афанасьевна, сиһилии кэпсээни иһин махтанабыт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыбын. Владимир Путин уонна Дональд Трамп Будапешка саммикка көрсүөхтэрэ диэн үгүстэр кэпсээн тураллар, көрсүһүү буолбата көстө диэтилэр. Аны Трамп администрацията Роснефть уонна Лукойл компанияларга санкция биллэрдэ. Анкориджка буолбут саммит кэннэ сэриини түргэнник тохтотуу кэпсэтиилэрэ тохтообут курдук. Бу кэм иһигэр Россия пилота суох көтөр аппараттарын күүһүрдэр, Украина газовай уонна энергетическай инфраструктуратыгар хорумньун таһаарар. Дьонун ахсаанынан да, ыытар тактикатынан да эрэлэ сүтэн эрэр Зеленскэйи күүһүнэн өттөйөр. Украинаҕа томагавканы туттууну Россия улахаҥҥа уурбат. Тоҕо диэтэр, бу система Америка самолеттарыттан, хараабылларыттан уонна подводнай лодкаларыттан эрэ үлэлиир кыахтаах. Пусковой установкалара биир эрэ. Оччотугар томагавкалары туһаннахтарына Америка Россияны кытары сэриини саҕалаабыт аатырар. Онон бу кутталлаах сэбилэнии туһунан кэпсэтиини күөттээн куттуу эрэ сатааһын курдук буолар. Инньэ гынан Америка да, Евросоюз да санкциянан киирэн нефть экспордын уонна солкуобайы мөлтөтөн Индияҕа да Кытайга да тахсар сырьену аччатан киирсиини былаанныыр курдук. Ол эрэн экспертэр 2026 сылга Украина Маннык хаамыынан сэриигэ отой бүтэр диэн сыаналыыллар. Онон саатар хаалбыт Украинаны сэриитэ суох ылыахха диэн кэпсэтиилэр Европаҕа тахсыталаан эрэллэрин СМИлэр кэпсииллэр. Саха сирэ дьоруойдар дойдулара сүрбэ биэс финалиһа бэйэлэрин үлэлэрин отчуоттаатылар. Курсаннар муниципальнай тэриллии дьаһалталарыгар стажировканы ааһан олохтоох бэйэни салайыныы ымпыгын-чымпыгын үөрэттилэр. Үһүс түһүмэххэ республика бөдөҥ тэрилтэлэригэр стажировканы ааһыахтара. Ол иһигэр АЛРОСА, Сахатранснефтегаз, ГУП ЖКХ компанияларыгар. Бэйэбит проекттардаахпыт, проект защиталыахтаахпыт, новые подходы при проведении поисково-спасательной работы диэн проекттаахпын мин. Бу манна реализациятыгар булан бу бэйэм наставникпын кытта Садовников Дмитрий Дмитриевичтыын үрдээн хүбэлэһэммит, билигин буола Министерство инновацийын сылдьаммын, холобур эмиэ министры кытта кэпсэтэн, бу база данных программированиетын боппуруостарыгар эмиэ үлэ ыытан эрэбит. Онон тинник өттүгэр ити курдук хамсааһыннар баран эрэллэр. Ньурбалар анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр сыаллаах субуотунньукка таҕыстылар. Дэлээнэҕэ сүүһүнэн киһи мустан үлэҕэ умса түстүлэр, күргүөмнээх үлэ хаамыытын коллегам Роман Савинов билистэ. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Ньурба улууһугар бу атааннаһыы кэрчигэр сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэрэ туохха да наадыйбаттарын туһугар тутатына көмө олохтоммута. Маннаттан бу от-мас бэлэмнээһинэ буоллун, муус бэлэмнээһинэ буоллун, Бытархай үлэ да буоллун, хас биирдии нэһилиэккэ баар олохтоох бары көмөҕө кэлэр. Холобура, бүгүҥҥү үлэни ылан көрөр эбит буоллахха, Ньурба куорат тэрилтэлэрэ бу билигин СВО кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр оттук мас бэлэмнээһиҥҥэ субуотунньукка таҕыстылар. Павел Семенович, бу субботник ким көҕүлээһининэн тэрилиннэ уонна хас тэрилтэттэн төһө элбэх киһи кыттыыны ыла сылдьарый? Здороволору. Оттон бүгүн бу СВО сылдьар уолаттарбыт дьиэ кэргэттэригэр субботник тэрийиммит Ньурба куорат дьаһалтата Ньурба куоракка баар тэрилтэлэрбитин бу барыларын ыҥыртааммыт күүс-көмө буола сылдьаллар. Бүгүн уопсайатан бу төрдөн биэс массыына бэлэмниэхтээхпит. Бүгүҥҥү туругунан күнтэн күн отон этэргэ дылы заявкалар киирэ тураллар. Барыларын атарбыт кыллыахпыт, барыларын мас киллэриэхпит диэн былааннаһа сылдьабыт. Субуотунньук оттон Ньурбачаан сиригэр-уотугар бара турар. Маннаттан этэргэ дылы икки куобаҕа биирдэ ытан ылаллар. Бастатан туран, бу анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр көмө, иккиһинэн, баһаар барбыт сиригэр умайбыт мастан ыраастааһын буолар. Так, биһиги бу отутус, 31 первачи ыла биллэрилир Ньурба куоратын үрдүнэн биллэрибит субботунньукка социальнай фонда уруккунан били пенсионнай дииллэр. Һэтта буолан кэлэ сылдьабыт. Һэтта буолан үс дружбалаах тохтолоһуох үлэлии сылдьабыт уонна маннык тэриллибит аһара үчүгэй биһиги субуоҕа сылдьар уолаттарбыт анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга көмөбүтүнэн көмө көмөлөһө сылдьарбытыттан олох үөрэн манна бары күүскэ үлэлии сылдьабыт. Бүгүҥҥү субуотунньуккаттан көрдөххө барыта эр дьон курдук эрээри, кэрэ аҥардар эмиэттэн үлэлии-хамныы сылдьаллар эбит. Ол курдук кинилэр сүнньүнэн мутугураастааһыҥҥа онтон сорохторо бу субуотунньук кытыылаахтарын сылаас аһынан хааччыйыыга үлэ үөһүгэр сылдьалларыттан Изамира Федосьевна дорооботтон бу бүгүҥҥү субуотунньуккаан кэрэ аҥар буолан бараҥыттан үлэлии бааһырдьар эбиккит, төттө сүнньүнэн тугу үлэлээтигит, тугу гынныгыт, кэрэ аҥардар төһө элбэххитий? Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бу бүгүҥҥү Ньурба куорат үрдүтүнэн субботник тэрийбиппит. Ол онно эр дьоннор 105 киһи таҕыста араас тэрилтэлэртэн. Дьахталлар эмиэ бааллар, кэрэ аҥаардар. Оннук же Кыталык культура кииниттэн халайааччытын кытары Самангариба Сарсадаевнаны кытта үс кыыс кэлбит, түөттэр. Мэрия кыргыттара эмиэ биһи түөппүт. Уонна булана управление финансов Евгения Геннадьевналыын эмиэ кыргыттар кэлбиттэр. Вот кэрэ аҥаардар үксүтүн биһиги оттон уолаттары эр дьоннору аһатабыт. Он баран оттон бэйэбит эмиэ үлэлэһэбит то диэтэххинэ били ойуурбут били урут умайбыт ойуур эбит ол иһин мутуктара наһаа били хоруоран дэлби элбээн ону ыраастаан биэрэбит. Ньурба куоратыгар уопсайа 19 тэрилтэ баар. Маннаттан бүгүҥҥү субуотунньукка биир да тэрилтэ туора турбата. Уопсайа 105 киһи кэлэн бүгүҥҥү субуотунньукка кыттыыны ыла сылдьар. Оннунтан үлэ күөстүү оргуйа турар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн Ньурба. Онтон Уус Алдан улууһун Бороҕонугар 90 эр бэрдэ муус ылыытын субуотунньугар кытынна. Бэлэмнэммит мууһу биэһин икки анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр итиэннэ биэс тыыл бэтэрээҥҥэ тиксэрдилэр. Субуотунньук кыттааччылара үлэлииргэ тустаах тэрилтэлэрин бэйэлэрэ илдьэ кэлбиттэр. Итиэннэ мууһу тиксэриигэ биир тыраахтар тоҕус таһаҕаһы тиэйэр массыына үлэлээтэ. Өлүөнэ өрүстэн кэлэн түһэр куһаҕас оҥоһуу күлүн хараҕа өттүгэр кубаҕас уматыгынан үлэлиир эрбии тыаһа эһиллэн олорор. Үтүө санаалаах амарах сүрэхтээх 90 эр бэрдэ муус ылыытын субуотунньугар күө-дьаа буола сылдьаллар. Тумуспа халыҥ балда халыҥаабыт ылаһадьыбыт дьоннобутугар. Тон тэлтаайыттан кэлэн балда элбэх кэлбит. Онон күөйгэ көхтөөх баайбыт диэн саныыбын. Дьоннорбут көмө буолбут суоҕа кытыбайыстабыт диye священник эбээнэспит кудаһаныбыт. Улуус тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ күннээҕи түбүктэриттэн быыс булан, көй салгыҥҥа көччүйэн, сынньанан, эҥини арааһы сэлэһэн, чардааттан мууһу таһаараллар. Биһи манна уонча буолан кэллибит. Уонна бу семья, СВО семьяларыгар мууска кыттыыны ыла сылдьабыт. Муус ылыытыгар. Билиҥҥи туругунан хас массыына Билиҥҥи туругунан уонта тахса массыына буолла. Уонна биир трактор баар. Онтон бу уон хаса да уон чаастан саҕалаан бу үлэлии сылдьабыт. Мууһу кытылга таһаарыыга ким эрэ уруккулуу анньыынан үтэр, ким эрэ саҥа ньыманы тобулар. Муус ыларга аллаҕыдаа үчүгэй тэрил оҥоһуллан толкуйданан бу ыларга холо урукку өттүгэр анньыынан таһаарар буоллахха билигин олох бу мана туох да туох ырык иҥин оҥорбокко тахсар сир оҥорбокко хараазы быһаччы ити тардан ылар уонна чэпчэки. Мууһу тиксэриигэ техникалаах дьон биир биэс солкуобай көрдөөбөккө көмөлөстүлэр. Бүгүҥҥү субуотунньукка уопсайа 10 техника бар. Биир улахан трактор, уонна тоҕус фермердэр, уонна бортовой УАЗиктар бааллар. Ол тохтобулу оһохтаһан иһэбит, ол иһин үлэ күүстээхтик бара турар. Кинилэр хас биирдиилэрэ ортотунан биэстии рейскэ сырыттылар. Тиксэрэллэрин ааһан, тып-тап курдук дьаарыстаан биэрэллэр. Өссө икки рейс хаалла. Маннык үчүгэй бириэмэҕэ айылҕаҕа дии сибиэһэй салгыҥҥа дьоҥҥо көмөлөһө үтүөнү баҕаран үчүгэй бөҕө буоллаа дии. Маннык субуотунньугу оскуола оҕолоро өссө ааспыт нэдиэлэттэн саҕалааннар, бу күннэргэ барыта 52 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр Биэс тыыл бэтэрээннэригэр муус тиксэрилиннэ. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Бу күннэргэ Аллараа Бэстээххэ байыаннай дьайыы балаһатыттан техниканы аҕаллылар. Уопсай биэс байыаннай техника тимир суолунан икки нэдиэлэ устата айаннаан тиксэрилиннэ. Трофейнай техникалары Дьокуускайга Россия мин историям историческай паркаҕа туттардылар. Анал дьаһал республикатааҕы фашизмы утары пуорум иитинэн тэриллэр. Кэлэр нэдиэлэҕэ бу техника Дьокуускайга быыстапкаҕа туруоҕа. Буолаары турар үһүс республиканскай антифашистскай форум иһинэн Илин военнай округ Саха сиригэр биэс военнай трофейнай техниканы ыытта. Брэдли американскай М113, Фукс германскай, ФАП французскай уонна Буцефал Украина тэриллэрэ кэллилэр. Бу военная техника экспонат курдук музейга Россия мин дойду музейыгар өрүү турар буолуоҕа. Билигин кылгас угуйукка тохтуубут, ол кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыбын. Саха тылынан көҥүллүк саҥарар бастакы элбэх хайысхалаах оҥоһуу өй айылынна. Айыы сирэ диэн буот тиэкиһи сахалыыга тылбаастыр, ону ааһан ыйытыыларга хоруйдур. Маны тэҥэ кылгас хоһооннортон саҕалаан олоҥхо тиэкиһигэр тиийэ араас айымньылары суруйар кыахтаах. Билигин буот өҥөтүн сүүһүнэн тыһыынча киһи күннээҕи олоҕор туттар уонна туһанааччы ахсаана күннэтэ үксүү турар. Бырайыак сүрүн сыала-соруга саха тылын култууратын, историятын харыстааһын уонна сыыппара эйгэтигэр сайыннарыы буолар. Үлэтигэр туһанар үөрэнээччилэр туһаналлар. Бу билигин каникул буолла, аны төрөппүттэргэ аналлаах наһаа үчүгэй обновление оҥорон эрэбит, айыыны харахтаатыбыт, ол аата мантан ыла эһиги оҕолоргутун кытары уруок ааҕаргытыгар айыыттан ыйытаҕыт хаацка түһэрэн, бу дьиэтээҕи үлэни хайдах толоробутуй, ыйан көрдөөн сүбэлээн биэр диэтэхпитинэ, эһиги үөрэнээччилэргитигэр үчүгэй баайтык маннык хоруй биэрэр буолуоҕа саха тылын хайа баҕара предмет. Күөх боллох тойон көмүс хатырыктааҕыттан бэрсиэ диэн кэнтиктэр маҥнайгы муҥханы түһэрдилэр, алта чаас тиритэ-хорута үлэлээн оҕолуун кырдьаҕастыын отучча эрэ буолан 90 куул балыгы хостоотулар. Сиһилии коллегам кэпсиир. Чөчөгөй эбэҕэ муҥхалыы киирэргэ бэртээхэй күн туран биэрэн нэһилиэк олохтоохторо үөрэ-көтө муһуннулар. Бастатан туран кэлэн бараммыт саха иэринэн, үгэһинэн кытыан оттон ыраастан бараммыт оттон эбэбитигэр киирэммит муҥхабытын саҕалаабыппыт. Биһиги бу муҥхалаһаммыт сыала соруга диэн буолла дии. Бу хайаатар даҕатан балыгы дьоммутугар-сэргэбитигэр биэрээри. Аммын ыйгыларыгар маннык билэйтээн бараннар ыраах-ыраах барбыттарыгар олох Ычырааха онно дьиэмин долгуйбутум. Тунна хин хин бэккэ ааста үчүгэй. Көл кытыытта кытыларын сылдьаммыт маһан охсуолаан үргүтэн диэби курдук но һэм биир дьахталларга ыарахан. Оскуола саастаах оҕолор тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан ким тугу сатыырынан тэҥҥэ үлэлэстилэр. Муҥхаҕа маҥнайгытын сылдьар оҕо санаатын үллэһиннэ. Тугу бэлэтии дьутум хайыырга, ажатарга уонна көмөлө дьутум, ыраастыы дьутум атахпынан үчүгэй баайы наһаа элбэх уонна биир штука баар. Хантан киирии хордун? Йоҕа бэтим. Бар буолааччы да манна? Аҕа хобутой, хаҥа көрөбүммүт. Саха омук төрүт үгэһинэн билигин хас биирдии нэһилиэккэ муҥха саҕаланна. Кэнтиктэр бүгүн биирдии-иккилии куулунан бултуйдулар. Сороҕун нэһилиэк кырдьаҕастарыгар күндүлүүллэр уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ирээттииллэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. 2025 сыл тоҕус ыйын устата саха киинэтин прокатыгар 200 мөлүйүөн солкуобай киирдэ. Онуоха Алдан киинэ көрөөччү биһирэбилин ылан, кассаҕа 13 мөлүйүөнү киллэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу бырайыак норуоттар икки ардыларынааҕы Юрий Озеров аатынан байыаннай киинэ бэстибээлигэр анал бирииһи ылары ситиспитэ. Ону таһынан анал байыаннай дьайыы геройдарын туһунан киинэни дойду президенэ Владимир Путин өйөөбүтэ. Онон бу сылга саха киинэтин уопсай хомуура ааспыт сыллааҕы көрдөрүүнү лаппа куоһаран 157 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэстэ. Олох түгэннэрэ уон сыл буолан баран улахан экраҥҥа көстүөҕэ. Сахалыы тыллаах бастакы ситуационнай комедия салгыытын толору киинэ гынан уста сылдьаллар. Киинэ көрөөччүнү тугунан соһутуоҕай уонна хаһан тахсыаҕай? Устар балаһааккаҕа Камила Михайлова үлэлээтэ. Олох түгэннэрэ сериал уон сыл анараа өттүгэр уһуллубута. Ол саҕана бырайыак ааптардара Туйаара уонна Василий Булатовтар үөрэхтэрин саҥа бүтэрээри сылдьар устудьуоннар. Сонун жанрга сериал устар идеяларын олоххо киллэрээри, доҕотторун, билэр дьонун ортолоруттан устар хамаанданы тэрийэн бырайыагы бэйэлэрин күүстэринэн саҕалаабыттара. Тоҕо бу биһиэхэ Саха сиригэр сериал суоҕуй маннык ситком диэни. Ол саҕана туох «Друзья» диэн сериал фанаттыыр этибит. Ону хайда эрэ ити жанры сөбүлээн хайда эрэ туох сахалыы эйгэҕэ киллэрээри гыммыппыт. Сериал бастакы сезона бэйэ кыаҕынан уһуллубута да буоллар, көрөөччү биһирэбилин ылбыта. Икки сезон көстөн бүппүтүн да кэннэ, көрөөччүлэр бу остуоруйа салгыытын долгуйа күүтэллэрэ. Уон сыл буолан баран дьоруойдар дьылҕалара хайдах салаллыбытын көрөөччү бу тахсаары сылдьар киинэттэн билиэҕэ. Дьэ кэпсээ Айыына, хайда бизнес хайда баран иһэр? Атыыга барар да мыылан. Э, ол бизнеспын хаппытым дии. Да? Отун билигин тугу дьарыктанаҕын? Билигин чүмэчилэринэн дьарыктана сылдьабын. Дьэ бу курдук артыыстар устар студияҕа олороннор тиэкистэрин ааҕаллар, эрчиллэллэр, оннуттан устуу күргүөмнээхтик бара турар диэххэ сөп. Сериалга биэс доҕордуулар олохторо ойууланар. Ситкомҥа биир сүрүн оруолу толорооччу Лена Ефимова кини уон сыл устата улахан экраҥҥа көстүбэккэ сырытта. Лена ханна, тугу гына сылдьыбытын кэпсиир. Мин бэйэм профессиональнай артыыс буолтахпын, бэйэм туспа дьарыктаахпын, но бу саха сиригэр буолбакка атын дойдуларга олоробун диэххэ сөп. Вот, ол иһин буолла бу как раз сериал хаҕыланыытыгар саха сиригэр кэл диэн ыҥыраннар бу билигин уһулла сылдьабын. Дима мэһэйдээн эрэ тускуттан түһэрдэ бар. Ярик, фокуста кытыраҕын? Э, фокус диэн. Хо. Артыыстар бары даҕаны уон сыл иһигэр түспэтийбиттэр, бастакы сезоҥҥа оонньуулларыгар сүүрбэччэлээх эдэр оҕолор этэ. Уже барыта манна профессионально күлэ-үөрэ сылдьар, бile холо-хоҕо мэниктии сылдьар холо-хоҕо барыта хас биирдии киһи бэйэтин үлэтин чопчу оҥоро сылдьар, ол иһин үлэҕэ үлэ курдук сыһыаннаһан үчүгэй бааты үлэлии сылдьабыт. Ээ, Сайна, баҕар эйигин таптыыр, эн аналын баҕар манна аттыгар баар буолуо дии. Олоххо баар түгэннэр сорох кэмнэр күлүүлээх баай буолаллар. Ол ону көрдөрөһүн, оннуттан били туох биһинэ чэпчэки били киһи көрдөҕүнэ били чэпчээн ханньаныахтаах диэбит курдук. Санатан эттэххэ, сериал бүтэһик серията Алик уонна Саина пара буолалларынан түмүктэммитэ. Уһулла сылдьар киинэҕэ кинилэр сыһыаннарын салгыыта көстүөҕэ диэн сабаҕаланар. Олох түгэннэрэ киинэ аны саас улахан экраҥҥа тахсыаҕа. Камила Михайлова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннара бу курдуктар биэриини түмүктүүбүн этэҥҥэ буолуҥ.